I do miẹn wẹ wa khọn. Ẹhẹn, Sato. Ovbi ẹki ni vbe do na, igbọvo vbe rre nẹ. Gele. Igbọvo ne ima ladian. Mẹ wa rẹn. Mẹ wa rẹn ghi iran ya vbe igue na. Iran suẹn ni o. But one afọ ọkpa wa suẹn. Wa si ẹre. Ẹhẹn, anọ na. Ẹdẹdẹ ni. Ẹdẹdẹ emwa ni. Anọ. Ekene igbọvo ke dọ ẹre owa. Iye mwẹ vbe nọ na. E baba wa tie mwẹ, tama mwẹ wẹẹ, ugbẹn vbe isuẹn a du ẹki mwẹ nian, irẹn vbe na fi igho ẹre, I tobọ mwẹ lele a ya khian ne evba da, te I ghi vbe tobọ mwẹ rhie ọkpọn obọ mwẹ vbe owa. Ah? Ọni rhe mẹ wẹ wa rhie pot obọ wẹ. Ọ ma fo ba, ọ wẹ I gha ru uki eva, ọ wẹ irẹn increase ẹre, ọ wẹ I do suẹn pay ye house rent. Ah? Ọni rhe mẹ wẹ tenant wẹ khian gha khin owẹ ru wẹ. Sister, ọni sẹ, la wo, ọni sẹ rhunmwuda, vbene uwa ta nọ, wa vulo mwẹ ko. Wẹ wẹ mẹ ma fu vberriọ, wẹ I ma fu wẹ rhunmwuda wẹ. Ya I gu iran guan ne iran do zẹ ọkpan ni kherhe iran do ya wẹ egbe. Ọ sẹ ne a mobọ wa wan lele iran. Deghẹ wa si igho owa, ẹ sunu vbe owa ni. Wẹ ẹdẹ bọda. Ọ ghi vbe nọ rrọọ, I nọ sẹ na wẹ, I ẹdẹ guan yọ wẹ. Nene evba te iye mwẹ ka vbe rhie nu ọ gha gbọn vberriọ. Mẹ vba miẹn wẹ a rhie ọda nuẹn ne unu a lọ wẹ, imẹ vbe ghọghọ yọ. Ọ ghe wẹ ne uwẹ a si igho owa, ẹ vbe ke ne iye sister. Wẹ wa sọ mia mẹ. Iye iye mwẹ wọ khọ ebaba ẹko. Ebaba ẹko a ye vberriọ. Iye iye mwẹ wẹ, wẹ worry. Iye ke ne a na mu iran. Ya ke iran kpọ ẹre, emwi nọ gu iye nọ gu ẹvbo udu ni. Wẹ wa si ẹmẹ. Ne uwa si igho owa vbe owa erha. Rhunmwuda wẹ, ẹ i re ne irẹn biẹlẹ ima ne baba, ẹ i re iye biẹ ne baba. Wẹ wa sọ nia ẹre. Amẹ vuọn ke ọnu nẹ, amẹ vuọn ke ọnu nẹ. A rhie egg and bread. Rhunmwuda egg and bread na rre, a wa wẹ, ẹhẹn, ọ ma de vbe ki, gu mwẹ kevbe. Gu mwẹ le Indomie nọ ma. Oriọni, get out. Iyẹn wa wẹ mẹ, ọ wẹ nọ. Ẹjọ mẹ ti i wa je Osanobua. Ọgho, ma miẹn ẹghẹ ya ne a ya rhie emwa ke imẹ ke ọse mwẹ, do gha gu wẹ dẹ Indomie. Ẹ te ọ vbe rrọọ ne iran na khin Indomie. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ ya la emwa, do gha gu ẹre dẹ Indomie. Ẹmwẹ ruẹ ye mwẹ. Ẹmwẹ ruẹ ye mwẹ, ọ ma wa fo vba. Sokpan ọkpa nọ, I ho la, ne ima gba ọse. Ima gba sirriọ ọkpa, wa si mwẹ, mẹ si, wa si, si, wa si, la wo. Bọbọ ni vbọ, iye te wa rhie wọn ni wẹ ya ku ya. Ya rhie ọnọ na, mu rhie ẹghẹ kere mẹ. Ya o. Tọghọ ni, dobe, ikueyọ, ikueyọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹnu dọ ni nian wẹ, Indomie nọ rhiẹnrhiẹn. Ne ọ wa rhiẹnrhiẹn ni, wẹ i wa ke gban le ne ọ ka bọ rhiẹnrhiẹn sẹ ọnii, wa lẹ. Isẹ wa, ẹgbẹ edogo, uwẹ si. Ya wẹ nẹ, a ko. Gọmwẹ, vbọ ye na, wẹ ma fi o. Vbọ sunu? Emwi ya ma. Emwi ya ma. U ma khin emwi a? Vbene uwa ya ma fi o. I rre do nọ. Zẹvbe emwi ne I nọ ruẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹre do ghi nọ ruẹ, wẹ vbe okhian ghi iye ẹn, orhiọn mwẹ ye rre evba, la, la wowo, orhiọn mwẹ ye rre evba. Usun na, ma gu mwẹ guan, la wowo, la ọ. Ọ ma deghẹ ọghọ ni nọ, I kue yọ. Uwẹ. Ghọghọ gbe o. On one condition. A lovbiẹ ke gbe rọ. Rhunmwuda I ma rẹn ọkpẹ. Wa kha ma. Uwẹ. Uwu mẹ ẹ o, uwu mẹ ẹ. Hey! Hey! Uwu mẹ ẹ, irọn okpia. Hey! Ikueyọ. Iwu Ikueyọ. Hey! Ikueyọ. Hey! Hey! Ikueyọ. Ikueyọ. Lọmẹ. Ikueyọ. Vbene u rhie tae. Uwu mẹ okpia. Hey! Egbe okhuo ne wa gualọ zẹ. Ẹ o, Osa erhunmwu. Osa erhunmwu. Iwẹ Osa erhunmwu. Ẹ o, Osa erhunmwu. Ẹ o, ẹ o, ọghomwẹ, ọghomwẹ mẹ ti vbe dede mwẹ. Dede mwẹ. Osato, ọ te rhie emwi ne I khama wẹ, wẹ wẹ ẹvbo ọkpa ọ mu uwa ọzẹ vbe owa na ya, ne owa na kpọlọ sẹ. Ya yi u khian ya mwẹ mwẹ yo. Sister, wẹ vbe tọ nọ na. Ẹmwẹ ne u rhie tama mwẹ ko vbene ọ wu. Emwi ne I tama wẹ wẹ, I vbe gba khian nẹ. Sagile. Boyfriend, wẹ I khian do mu igho yọ nọ, wẹ iran rhie mwẹ zẹ vbe aro. I ma tama wẹ ghe ọmọ. Ije, Sister Gele. Di winna nọ winna. For now, mechanic ọre wẹ. Sister, ọni ọkpa vbọ. Mẹ wa hẹn wa vbe zọ, sẹ wa vbe lele ọmwa ne ọ mwẹ wa, at least ọ do rhie wẹ ye usẹ rre. Eh? Wa vbe ku usẹ la sẹ, ẹkẹ ne ọ ya ẹre ba ẹre na khin na. Sato. Wẹ mẹ, wa vbe lele ọmwa ne mẹ, na mu na digiẹn, ne ọ mu ne ọ ma digiẹn, I digiẹn wa ya ye vbe wa. Sato, a i khọe ọmọ ọmwa sin. Vbene ọ ye na na, ọ na do ru ẹwẹn na na ba na, ọ do guẹ, ọ kie ọghẹ. Igho vbe a le evba ladian nẹ. Eh? Emwi ya mu, kherhe kherhe nọ. Ọ vbe ma vbene u vbe ta ni. Sokpan, emwi ọkpa ni a khama ọre wẹ, ẹ ya mwẹ yo. Sister, wẹ mẹ mẹ. Pin, pin, pin. Pin my mouth, wẹ mẹ mẹ. Iran rhọkpa vbe rre owa na, mẹ ọkpa ọre tama. Unu a unu a, vbe imo ya ta. Unu wa ẹ. Sister, Aṣebi. Ọmọ nọ gu ya ri mose. Avbe ọse mwẹ, wa tama iran, ọtẹn uwa wẹ marriage. Sister, ighọghọ nuẹn o. Ku mẹ dẹ, ala lu wa bẹrẹ owa. Wa gele wa mwẹ igho ne mẹ ta, I wa ya stay, I wa sẹ owa na ya ni ye vbe ẹdẹ. Ne iran fuẹn. I wa gha stay, wa sister, ọ wa rrie mẹ. Ije ni, I ma rrie ọmwa, I ma rrie ọmwa dọmọ ni. Trust me well. I ma rrie ọmwa. Samuel. Frank nọ sẹ. Ma miẹn ne I gha tama wẹ ni, ekpa ghẹ ne ọ khin Indomie. Wọlé Indomie. I ya gu ẹguan mwẹ na. Ọ wa click. Ọ ye na ye peg mu ukpọn. Iri. Ọ wa khuo yọ. Ẹ, ọ khuo yọ, ẹ a kha. Sokpan ọkpa nọ. Wẹ mwẹ igho ne uwẹ ya gba ọghọ. Wẹ ma de vbene okhuo ni, vbene ọ khuia hẹ. Ọghọ ni. Okọ ma khian. A i ye udu guae. Ẹmwata. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ni nẹ. Ivbi ẹmwẹ ne a vbe khian. Wẹ wa sẹ ovbi ọko. Ọ ma. Emwi ne imẹ ghọghọ yi nian wẹ ọko yọ. Gu mwẹ ghọghọ. Ọ ma. Ma miẹn a i ke emwa kpa nian. Eh? A viọ ọgọ ni bun lovbiẹ. A viọ ọgọ lovbiẹ. Rhunmwuda, I'm happy. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Frank, ọni. Yeah, I'm happy. Ighọghọ. Frank. Yeah. Ọni uwẹ. Ne uwẹ gu imẹ ghọghọ. A i ke emwa kpa, a viọ ọgọ, a viọ ọgọ lovbiẹ. Ọni uwẹ, Frank. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọ ma de rhie ukha. Owẹ, wa kha. Owẹ, ọ ma, wẹ vbe worry. Sato, ma, wa rrie. Ya sọ ọse mwẹ. Okay. Ya te ya lele ẹre, Frank vbe owa. Mẹ do ame obọ ya lele ẹre. Ah, di mẹ ame obọ. Wẹ na vbe mẹ lele evba ni nẹ. Vbe mẹ lele evba ni nẹ. Ikebe yan ya wa wa. Esi wẹ mwẹ o. Esi mwẹ wia. Ah, sister, mẹ dẹ ku ebu ẹni ghe Bra Frank, ẹ dẹ ti gba wẹ ye ye. Ah ah. Ẹ dẹ ma vbe susẹ a? Ẹ vbe emwi rhọkpa vbe owa, ya sẹ egbe bed, phone na vbe ya viẹ vbe rrọọ. Ẹ o, sister, I kue o, I kue. I kue o. Ọni from fry pan to fire. Eh? Sato. Sister. Fẹ ni hama. Emwi ọvbehe mẹ ghe ebo kina, wẹ mu mẹ. Ẹ igho nọ rrọọ. Sister, a wẹ mu ma khian re. A wẹ mu ma khian re. Agbọn rẹ je na. Wẹ tobọ uwẹ mwẹ vbene iye ya wẹ mwẹ baba ẹ. Vbe ya dẹ ẹ. A wẹ mu ma i lele na. Uwẹ vbene iye mwẹ ya, vbene ọ gie wẹ ye. Wa ya end with Bra Frank, but na do mi u ya de emwi ne ọ gie wẹ ye. Iyo unu dekun okpia ne ọ ti gba, ọ fi wẹ dagbọn na, ọ fi ẹre werriẹ. Ẹghẹ ne iye mwẹ do a gbe imẹ wẹ iyẹn kpa, iyẹn ghẹ a ru wẹ vberriọ na. Eh? Ẹ ke ne u ke kpa na, ku ima sẹ ke ne u rhie. Sister, wẹ vbe ro ẹ, iyẹn ghi ho emi ya sokpan. Iyo unu ya ne ọ ta yọ vbe egbe, iyo ne iran ta rre. Sato. Mẹ ghẹ na, akhuẹ mẹ. Rhunmwuda irẹn wẹ emwi ya. Sister, akhuẹ ne emwi ya ma na ima vbe owa ẹre wẹ. Ọ gha ma, mẹ okhuo ne ọ ghe emwi ne ọ rre okpia obọ. Iye okhuo ne ọ ghe emwi ne ọ rre okpia obọ. I ya lele susẹ ban nian, akhuẹ a rẹ mọ khian vbe do a rrie. Ẹ ma ya na lele susẹ ọnrẹn, ma rre, ekhọe mwẹ ma mu brother ni vbe ne I wa tama wẹ na, ekhọe mwẹ ma muẹn. Ọ ma, u kere yan yan na, iran vbe do ru wẹ. Wẹ vbene iye ye. Mẹ ọgbọn ghe wa ghi ya vbe ya rrie evba da zẹ vbe odọ, a sẹ evba, wa ye magala ya le stew. Ọsẹ nian. He, ku nian nian. Wẹ iye iye ru wẹ, ọmọ emwi, ọmọ ẹgba gba gba. Ma sisi emwi wa ti mẹ ka tama ẹre ni tunu rhirhi a gualọ ya gha support wẹ. Enu wa rrie oghọghọ mẹ. Eh? Ye ebe orhiọn mwẹ wa mu. Eh? Ọnise. Ya ẹ ka vbe a ghẹ. Egbe ọ kevbe sẹ ẹghẹ ne ọ do ya mu igho yọ. Obọ ẹre vbe aro. Eh? Ọ do gha gbe gba. Ọ ma, ọ ma lu ha ẹre. Ẹ na mu ma oyi. Ẹdẹ. Ẹdẹ. Vbọ? Vbọ khin? Ẹdẹ, uwẹ wa vbiẹ vberriọ na. Wẹ mẹ ghẹ ne imẹ ya la owa. Vbọ sunu, egbe ma rran wẹ ra? Wẹ ne u te wa relax. Ẹ wẹ na wa rrie wẹ. I ya ye emwi rhọkpa. Ẹdẹ, I ya ye emwi mẹ o. Ne ọ rọmọ orhiọn na. Iye la emwi rhọkpa, ọ mwẹ sẹtin vbe relax ya. Ọmọ, evba ne uwẹ ne u le, u da rre egbe ra rre, I ya ye ulẹ nẹ. Egbe ya wa weak, mẹ ma i lẹ. Ẹdẹ, egbe ya wa weak wẹ, u ma i lẹ. U na do rhie ukun vbe iba ẹre. Ẹhẹn. Lare. Ẹgiẹ gha emwi ni o. Ẹ je sẹtin salọ ya de nene evba ẹre. I ma rẹn o. Ọ ta idanmwẹ o. I na wẹ, ọvbokhan na na ghẹ ọvbokhan. I na do ru oka mwẹ. Rhunmwuda wẹ, wẹ tobọ uwẹ. Ẹ te uwẹ vbe da usẹ dee, esagiẹn vbe wo nẹ kherhe kherhe. Vbe ọkpa rre otọ, vbe ọkpa rre ukhunmwu vbe owa na. Mẹ tobọ imẹ yan, I do ẹki, I mwẹ iwinna ne I winna. Uzighe evbare, uzighe, ighe, ọmọ akhuọnmwi, a dẹ paracetamol, wẹ nọ. Mẹ na nọ. A ya sa mẹ vbe ọgba, wẹ nọ. Ẹ na wẹ ọna a tua gbe. Vbene I na vbe miẹn wẹ ọghomwẹ vbe do ẹki nẹ, ọvbokhan ni, ẹghẹ ọvbokhan vberriọ, ọ wa miẹn igho nẹ, igho wa la ẹkpo. Ẹdẹ ọkpa ni do vba, wa ghi igho ne ọ gha ka ebububu. I na wẹ, wa i tie ẹre, u khama ẹn wẹ, ighẹ evbare ne ọ vbe zẹdẹ a zẹ vbe owa na. Wẹ kpe khian wa sẹtin mu dan mu ẹgogo. Ọmwa na mu okhian. Ẹ na wẹ ne I gu ẹ zẹ. Vbene uwa tae na. Enọgba ẹre. Enọgba ẹre wa nọ. Ọ gha rre vbe ota, ya khama ẹn wẹẹ, ọkpẹn na mu tasi. Wẹ a biẹ ọmọ, ọmọ ghi vbe biẹ ọmọ. Ọmọ ghi vbe biẹ ọmọ. A biẹ ọmọ, ọmọ ghi biẹ ọmọ na kha ni. Ẹ ọghe ọ biẹ ọmọ werriegbe. Ao. A gha kọkọ ọmọ wan ni, ọmọ vbe suẹn koko rẹ. Kọkọ wan, biẹ ọmọ na. Ọ rre vbe ota. Ọkhọkhọ ẹmwẹ unu, ọ ka mu obọ ye emwa gban, ẹ jẹ tama ẹbu yẹn na. Ọ mwẹ o. Vbe ọmọ ne ọ sẹ ne ọ do yọ ghe 15,000. Ọ mwẹ o. Ọ ye 15,000, ọ dẹ o. Ighẹ ọsọ wẹ rẹrẹ. Iye o. Ọmọ wa ni mu mẹ vbe gbe igho. Yẹrẹ. Yẹrẹ. Ọ da mọ ala na gbene, gbene, ude a ghi bu ẹre. Ikọ ẹ. Ẹhẹn. Ẹ i wẹ ni khama na. Iyọ ne ọ ma wa mu rre na. Ide ni ghe mi mu ye rẹ. Ọma. Ah. Kodo. Ah, tẹmẹ. Yo. Ẹdẹ, wọ́n ti wọ́ wọ́ wò tẹ̀mà. Obi, vbọ wẹ? U khuọnmwi ra? Ya, u khuọnmwi Obi. Ẹdẹ, vbọ wẹ? Ah? Ya. Ẹdẹ, Ẹdẹ wanwan. Iran wan o. Wa wọ nẹ. He! He! Imina mẹ ye a wa gbọn. Imina mẹ ye a wa gbọn. Ẹdẹ wanwan mu ẹko. Iye wẹ iran ma fifa worry mwẹ. Fifa, ọ worry uwẹ. Gu mẹ gha wẹ. Jẹ la sẹ mi ẹ. Ẹdẹ gu mẹ gha wẹ. Sẹ mi ẹ. Ẹdẹ mu ẹko. Ije. Ẹdẹ. Kiawu. Ije mi. Wẹ ne ima kevbe egbe gbe, I do gha wẹ ọmwa ne ọ khin, do ghẹ wẹ emwi ya gba nọ, sokpan ọkpa na, ọta ọkpa wa rrọọ ni. Ohan ọmwẹmwẹ. Ẹdẹ, I nọ wẹ ọta sin. Ẹ tu wẹ rhan Ẹdẹ. Ẹdẹ, u mu ẹko. Ọ ma afianma ẹrọ, vbene a na miẹn wẹ u mu ẹko na, I ho ne irẹn na. Udadọ ya kpitan wẹ na mwa na, ẹ a mu ẹko ma. A mwa na, a yan ẹko na. Ẹdẹ, a mu ẹko nuẹn. Iya! U ma ọmwa nọ khin. Ẹdẹ, u ma nọ mu ẹko nuẹn. Ghẹ te, ghẹ te dee. Ghẹ te, ghẹ te dee. Ẹdẹ, u ma nọ mu ẹko nuẹn. Iya, u ma kpẹlẹ ọnii wẹwẹ. A i yan bu. Ha? U ma rẹn? Ẹhẹn. Eo! Ghẹ kue, ghẹ kue rre o. Eo! Ọghomwẹ iran wa gie mwẹ. Ọghomwẹ iran wa gie mwẹ. Ọmọ ne I ye rhie mwẹ obọ. Amẹ bọ ghi ye, a wa gu ẹko rrie. Ọ vbe gu ẹko rrie, ẹ vbe balẹ ọ. A wẹ ọmọ ni, ẹ mwẹ ra. Ẹdẹ, a gu ẹko kọ ọmọ, ọmọ ne mwẹ ra. Ah! Uwẹ, ẹ ra mu ẹko nuẹn. Ẹ ra mu ẹko nuẹn. U na wẹ ra gu ẹko kọ ọmọ. Ẹdẹ. Uwẹ na gha. Ya gbe ne ọmọ na ye ẹko rre. Ẹdẹ. I gha gbe ọmọ na ye ẹko rre o, wẹ na ya. mwẹ ye kue mu. Izẹzẹ ni a ni a. Ẹdẹ, Ẹdẹ mọ gugu. Àwọn ẹkọ nọ, Ẹdẹ. Ẹdẹ, àwọn ẹkọ nọ. Ugbẹn. On one condition. A lovbiẹ ke egbe rọ. Rhunmwuda I ma rẹn okpia. Wa kha ẹbọ. Uwẹ. Uwu mẹ ẹ o, uwu mẹ ẹ. Hey! Hey! Uwu mẹ ẹ, I rẹn okpia. Hey! Ikueyọ. Iwu Ikueyọ. Hey! Ikueyọ. Hey! Hey! Ikueyọ. Ikueyọ. Vbene Ikueyọ, vbene u rhie tae. Uwu mẹ rẹn okpia. Hey! Egbe okhuo ne wa gualọ zẹ. Ẹ o, Osa erhunmwu. Osa erhunmwu. Emwi ya gba nọ, sokpan gba nọ, ọta gba nọ. Uwa ọnrẹn. Sister. Sister. Wow. Wow. Vbọ sunu, iye mwẹ vbe ru? Vbọ sunu na? Ọtẹn mwẹ nọ, ne I ya gu ẹre guan. Sister, vbọ khin na? Iye mwẹ ọ, ẹdẹ nọ, abi baba nọ, I baba wẹ ne u kpa ye owa rre. Sister, wẹ gu mẹ guan, wẹ u ma na gu mẹ guan, erriọ mẹ a rhie deghe vbe na khin na. Vbọ sunu? Gu mẹ guan. E bra Frank mu ẹko nuẹn na. Ẹko. Ẹ i winna ni ye. I winna ni ye. Dẹdẹ ọnii. Na kota nọ dẹ. Ẹ ma wẹ na miẹn egbe. Ọ na do khama mwẹ wẹ I khian do miẹn emwi biẹ mwẹ ne I mu igho yọ. Ẹ? Ẹ ma wẹ ne egbe mwẹ kua ma. Wẹ ne irẹn mu igho yọ vbe uhunmwu. Ọna emwi ne I gha ta, sister. Wa ya wẹ ọvbokhan ghe mwẹ, ya gha gu wẹ guan, u rhie emwi ne I ta. U ma wẹ maybe ọ i ke zẹ ọnrẹn, wa wo obọ a da ẹvbo ni, obọ a da nene igho nia. Ẹ sister, ẹ ti gba ọghe wẹ ye, na mu na digiẹn, na mu ọmwa digiẹn. Ọmwa ne ẹ mwẹ bed vbe owa, ọ zie ọ rrie okhuo. Ẹ, ọ bẹtu, de vbene ọ ya mu ye ẹmwẹ tuẹ ni, de vbene ọ ya mu ye ẹmwẹ agbọn. By now, ọ gha mu owa nẹ. Ẹto ya ye ghẹnghẹn. Sister, ọ wa gbe wẹ karria la wo. Wa, iye iye mwẹ nọ. Iyayi wẹ iye iye mwẹ gie rre. Ọ do ya gbe uẹ sotọ. Iye mwẹ, la wo, wa sia ẹre, wa sia ẹre. Wa sia ẹre, ẹ must wẹ ka must ọmọ dọ. Du yan na ọmọ dọ, nu ya ọmọ nọ. Ni na gbọn gbere ne emwi si ọsa ni. Ha, rhunmwuda nọ ghe bẹ Frank na. I ka wa ta rhunmwuda nọ. I ka wa ta, okay, ọ lie kere, ọ lie kere. U ya wẹ wẹ nene na. Ọmọ ne mwẹ wọ vberriọ okhuo a? A miẹn okhuo rre vbe otọ a? Ọnii ọsọnnọ mwẹ vbọ, mẹ vbe miẹn okpia ne ọ gele mu ọye emwa agbọn, ọ wẹ winna, ọ gbala mu okhuo. Ẹn? Ọ wẹ winna, ọ gbala mu okhuo. Okay, wẹ ne, ẹ ti nọ ba do tọ mu ẹko nọ, u na gele ama nẹ ba mu wa ruẹ. Uwa na biẹ ọmwa do tu uwa, a miẹn ke tota yi. Wẹ ne ya gha ma, I wẹ mu ẹn nẹ. Sister, mẹ mu ẹn nẹ. Ẹ wẹ I wẹ mu ẹn nẹ. Love no dey pay bill o. Uwẹ si wa rhie ẹki ne uwẹ ne iran viọ mẹ baby things nuẹn, ne iran mu ẹkpizẹ nuẹn rhunmwuda uwẹ mu okpia ne uwẹ vbe owa. Sister, mẹ kue, rhan owẹ ye otọ, u bẹghe future ni guan kẹn. Mẹ rẹn kene love sẹ, igho na rọ hin hatred. Ẹghẹ ne egbe do a kan wẹ egbe ikẹn. Ọ i gha ghe ọmọ sẹ, ọmọ sẹ, evbare rrọọ. Ọ wẹ rhie evbare ne uwẹ, de evbare ne iran mu ne yi. Ke na kpa, ọ kpa gbọ gbọ bi. U kẹrẹ, u deja ru otọ. Emwi rhọkpa rrọọ nian. Ikue, iwẹ mọ ẹnẹ, ikue. Isi a vberriọ. Ikue. Uwẹ mọ, uwẹ mọ, mẹ kue. Wẹ nọ ka make nene igho nẹ, ọ ke wẹ iran do ma rre, wẹ ọni mẹ wa kue. Agbọn na sẹ fi nọ ghẹ. I rre nẹ, at least ne ivbi ẹtin kpa wa na rre, ne ivbi a mwẹ peace. Ne ivbi a mwẹ peace. Mommy, come. What's the name? Yeah, yeah. Ekpa ne u gha khama mwẹ ne I wẹ ni. Ekpa ne u gha khama mwẹ ne I ko ye ẹguae. Okay. Na wẹ ne I rọnmwẹ. Ewu, wẹ gba ọdẹ vbene erha mẹ. Ẹ mu obọ ye mẹ la ugbo la, la ugbo la. Da irẹn nu ẹghẹ ne ọ ye na ne mẹ ke khama ruẹ wẹ, iro ni rhie ruẹ, iro ni rhie ruẹ, ọ ghe wẹ wa bu mẹ a dee nẹ, ọ khama mwẹ wẹ oko yọ, la ugbo dọ ọdẹ nọ. Egbe ọdẹ vbene erha, ẹ ye mẹ. Ẹ ye mẹ, ye, mẹ de like ẹ. Ọni sẹ Frank. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ, I mu ukpa mu uwẹ rre ghe. I na do ruẹ vbo. Okpia ne ọ ma ru. Frank, ẹdagbọn mwẹ ya fẹfẹ, ẹ ya wẹ rre. I ko yọ. Ẹ wo, ẹmwata wa khama imẹ na. Ẹ wo, ẹmwata wa gele khama imẹ na. Ẹ wo, ọmọ mẹ, ẹmwata wa khama imẹ na. Hey! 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 I ko na. Ẹ wo. I ko ẹvbo. I ko ẹvbo. Gu mwẹ ẹvbo. I ko ẹvbo. Ẹ wo, vbene uwẹ gele ta na. Ọmọ mẹ, okhian ọmọ mẹ. Iu, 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 iu. Ẹko mwẹ ya sọ wọn ye. Bia. Ọsẹ, ẹ wo gbe na na. Ọmọ ma ko mẹ bẹrẹ kuẹ. Ọmọ mẹ, ẹ ta na. Eke kue mu ẹ. Ai. Mummy, oko yo, wọ́n mi ni. Wọ́n mi ni. Iu. Ẹ o, èrè ọlọ ya, èrè ọlọ ya. Ọsẹ. Iu, iu. Wẹ ọ rhe, wẹ a, ẹ o, wẹ ọ rhe. Ọsẹ. Wẹ si, ẹ o, wẹ si, ọ rhe ni mẹ na. Iyo, yobọ yọ, yobọ yọ, yobọ yọ, yobọ yọ. Samuyi, gu mwẹ ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ, Samuyi. Frank, gu mwẹ ghọghọ, wẹ zobọ sẹ owa nẹ, wẹ garage. Otu mẹ asọ khọkha bọ, na ghi gue tue. Ọ bu mwẹ gbe, ẹ na bu wẹ a de sẹ, wọ sẹ rẹ. Ẹ na, wọ sẹ wọ bọ. Mẹ nẹ na, u gba ghọghọ ji na. Ọsẹ mwẹ ghẹ, ọghomwẹ ne ọ khin do mi. Ọ kue iran ọmwẹmwẹ. Ọ wẹ iran. Iwe ne ọ miẹn. Ọ wẹ irẹn kue yọ. Ọ wẹ irẹn kue yọ. Ọsẹ mwẹ, ọ wẹ irẹn kue yọ. Frank, ọ wẹ irẹn kue yọ. Frank, mudia nẹ o. Ọ na dobọ kue yọ. Wẹ mwẹ igho ne uwẹ ya rhie ọvbokhan okhuo nia. Igho nọ. Ya gbọ. I have money. There is money. Wẹ rhie igho ne mẹ. U rhie igho mẹ. U rhie igho mẹ. Uwu igho rrọọ. Mini, igho ni wẹ a vbe rhie ne imẹ vbọ? Oghọghọ ma gu mwẹ bẹghe guẹ. Vbene uwẹ ye na, as my friend and my brother. U rhie igho mẹ. Ya wo rhie igho mẹ. Uwu igho rrọọ. Biko mẹ rẹn wẹ, mẹ rẹn wẹ vbe workshop na, mẹ rẹn wẹ. I mu orhiọn yọ wẹ. Wa rhie mẹ iyeke, mẹ a nọ wẹ igho, u rhie mẹ. Ọ yi mẹ ne gie ọdọ mẹ, na wẹ, igho rrọọ, igho rrọọ. Samuyi, Samuyi. Ọ kue yọ mẹ. Samuyi, Samuyi, Samuyi. Ọ kue yọ mẹ. Ọ wẹ iran ọmwẹmwẹ. Ọ wẹ iran ọmwẹmwẹ. Ọ wẹ iran ọmwẹmwẹ. Only Indomie wẹ iran ọmwẹmwẹ. Vbene imẹ na wẹ wẹ mẹ ọ ka rhie uwẹ ye owa. U mwẹ na, u mwẹ shishi. U ghi ya rhie ẹre. Igho ne uwẹ ya mu ye okhuo, wa ya rhie okhuo, wa ya gba ọghẹ. Iya do. I love you. Mama, a ghe wẹ. Mama, mẹ rrie owa o. Irẹn wẹ, ẹ wọ ọkpa wa ma bọ ma kọ mẹ o. Ẹhẹn, sokpan irẹn unu do gu mwẹ tama erha mwẹ wẹ, ọ yan mọ. Kẹkẹ vbe u vbe tama ẹn wẹ, ẹ to khian rhie mẹ, ẹ rhie mwẹ o. Ah, no wahala, una ni kiri, una ni kere duku na. U gualọ ni kere mẹ na. Ẹ mẹ igho ya ku, ọ find me something wa wẹ nọ na. But igho mwẹ vbe go wẹ na. Oh, okay, okay, that small salary. U do top ẹ na, u dey like 10K by you. U like igho gbe. But mẹ winna kuẹn o, u wa drop ẹ after the level, u wa drop ẹ mẹ. Ọ ma ya rhie nuẹn. Sokpan weekend khian nọ. E weekend ẹ khian nọ, ẹ khian rhie igho nuẹn, because igho rhọkpa ẹ gue mwẹ. Ẹkẹ ne a khian yo na. Akhuẹ. Akhuẹ. Akhuẹ, ode. Wẹ wa do, wẹ ma wa khuẹ. Like ode 10, abi? Ẹhẹn, from there, ra mi agha ro. La khian vbe odọ igho rhọkpa ẹ gue mwẹ. Ẹ ya ọzọ a. Ẹdẹ, a okpia na. Ọ wẹ vbene iran rhie ọmwa ne ọ mu ẹko mẹ. Ne kherhe na mu ẹko nuẹn. Epa, ẹ ne kherhe. Epa, ẹ ne kherhe. Epa, ne I wa do tama wẹ, vbene imẹ wa je na, I ma mu egbe, I khian ya koko ọmọ. Na wẹ ne I do tama wẹ, wa koko ẹnẹ, u na gba ọghẹ nẹ, eya na ma nẹ, u tie mwẹ ne I do mu ovbi mwẹ. Ne I koko ọmọ nuẹn? Yes, sir. Vbene imẹ wa je na, I ma rhie emwi fo, I ma mu egbe, young guy mẹ wa vbe khin, need to flex, I need to do things. I ma mu egbe, epa, ẹ gie emwi rhọkpa vbe ovbi mwẹ. Huh? I don't want you to allow anything to happen to my son or my daughter that I want to give birth to now. Ẹdẹ, how far? The level mwẹ, the remaining balance, my package. Those are not you well. Wẹ ni ke, wẹ wicked, you go mẹ. Epa, epa, epa oyo o, epa oyo o, 'cause you are elderly man, epa ya change ẹnu ẹ. How far the palace mwẹ, ni ma yan wa re. I need to take many, many things. I need to, you know, I need to hire all those kind of things. Weekend, ya do miẹn wẹ na. Well, weekend, you go there, man. Give me money, epa. Oyo o, epa. Don't allow anything to happen to my baby and my daughter o. Anything, epa, you hear am out o. Epa, I dey tell you. Epa, tama wẹ, epa. Epa, yo o, yo o. Hey! Orhiọwa. Ọnọna na, irẹn kpaegbe ban nian, ọdọ ọghe Morocco ne ọ wia lele, irẹn rre emwa sin, I khian sotọ. Owa ne ọ na lovbiẹ yi, e mosquito coil a ru yọ. Owa ne ọ na lovbiẹ yi, e mosquito coil a ru yọ. Ọ na mu ẹko ne uwẹ. Ẹ, avẹ ni khọ, ne obọ ẹre na kpọlọ sẹ owẹ ẹre, ghẹ eni ọ ni tama ruẹ nian. Imẹ te mu ọmọmọ vbe owo, ọmọmọ vbe mu ọmọmọ rre ọba vbe owo. Iwa ẹre ne ọba, iwa ẹre ne Ẹdo, iwa ẹre ne enikaro. La owa ne u viẹ emwi ruẹ, ne uwa bu ẹre rrie owa zẹ. Baba, ẹmwẹ ke ni, ẹmwẹ ke ni rrie o. Uje. Eva se ba, ẹmwẹ ke nọ stay yo, da se ọ. Hey! Eke ne ọ gu irẹn, ọ gha ku uwẹ. De a na miẹn wẹẹ ne ọ ka sẹ owa ne ọ lovbiẹ ye bed. De uwa vbe iran ọkpa ka sẹ owa, vbe ughẹ ọse ọre ni, wa i lovbiẹ ye bed. De ọse ọre ka vbe sẹ owa, wa i gba ye otọ, wa i lovbiẹ. I na rhan ọmwa. Ra ẹdẹ na gbe owa na, I gbe yi yore. Baba, ẹmwẹ ke, ẹmwẹ ke. Owa na. Ovbi mẹ na. E madam, wa vbiẹ. Papa! Ẹhẹn, ẹ tun yanyan rrie na. Ukpọn ne ye mu ye otọ ni ma ọ, mọ kpa khian ọre. Ah, ne u na rẹn owa vbe obọ, a mọ mu ẹko nuẹn. Ọ ye ghẹ sila sila. Ne u ye gele gbu ẹgbe. Hey, ne u ye ẹ gele gbu ẹgbe. Rhunmwuda de te emwi gbu ẹgbe, ọ ma kẹkẹ ne u rra ọmwa ghe mwẹ. Ẹghẹ ne u na dan yo dan rre, I ma tama ruẹ ghẹ, ọ ova wẹ last last. I ma tama wẹ. Wa yerre, I gha mobọ tama wẹ okiekie okhian iran mu ya kun. Vbe ọ i ye na? Ẹghẹ uwẹ vbe iye na kpakọ wẹ, sister gu mwẹ emwa na. Vbe ọ i ye na? Ghẹ ne uwa kpaka nian. Ghẹ ne uwa kpaka nian. Wẹ ne wẹ na ya oyi, ghẹ vbe u biẹ uhọ nẹ. Ghẹ vbe u biẹ uhọ ye otọ nẹ. A wẹ na mu ẹko nuẹn na gha ma ọnrẹn. Rhunmwuda, a ko wẹ ne u kẹkẹ vbe uwu okpia ne ọ re ho wẹ na, wa ma zẹ ekẹn u fi fua. Because iran bun gbe. Wa họn ya, drop out. U ma vbe finish, a vbe miẹn WAEC. Ne a vbe miẹn wẹ WAEC odẹ vbe khin, ne u vbe miẹn gie ma ẹvbo ẹre. Secondary school drop out. Ẹkpa wẹ ẹvbo, u ma ma ẹkpa vbe mwẹ, imianmian, iye isi a ye school nọ dẹ, iye wa kpobọ lele uẹ. Ọ kpobọ lele uẹ, wa mu first, u mu nene first rre nẹ. Wa bẹbọ ne ọ bi ivie ban. Iran do a rhie ẹbẹ. Uwẹ ne iran tie kwashiorkor, u khian biẹ na. Lovbiẹ, u ma mwẹ khian vbene uan ru. Lovbiẹ. Lovbiẹ. Ẹ ya gualọ ne ọ mu ẹko mu. Jọjọ ma ne ọ gualọ igho na ne uwa ya register antenatal. Wa gu ma biẹ ye owa, ma wa miẹn ne ọ gua miẹn ne ọ zẹgẹ rescue wẹ. U make, u ma make, ya gban ru a ti wọ, bishop. Ọghomwẹ. Emwi iran ye ẹre. Oyọ, u khian emwi fo nẹ? Ọ ko kie emwi. A ma rre nẹ. Ọ. Sabọ mi. Kpẹkhian, kpẹkhian. Zẹ vbe unu na, ẹ wẹ gba isẹ. Vbe wẹ do nọ wẹ, ẹghẹ ne a ya miẹn erha, de ma ma ghẹ ogie unu na. Weekend na. It's a weekend, I think me right. Ọ gha rre owa vbe weekend. Weekend. Ẹki ẹre na vbọ vbe? Iran vbe di. A vbe duẹ nẹ Southwest. Wa vbe gu mwẹ mọ ni. Ọ sa kẹ gu mwẹ mọ. Ẹ kẹ ọmọ na yi. Wow. Ẹo. Vbe Frank a na miẹn igho ne ọ ya ma rre? Iye. E Frank ne imẹ vbe feed, ne imẹ vbe rri evbare na. Frank ne imẹ ma winna. Ọ wẹ iran rrie okhuo, irẹn ya miẹn rre digẹ. Ah, ah. Ọna wa kpa ẹmwẹ ọtẹn. Vbe Frank a na miẹn igho yi? Ighẹ Frank o. Eo. Ọvbokhan ne ọ ma miẹn emwi ne ọ gbe igho, ọ ya da kparigiri kẹkẹ. Ẹ Frank a ru na. Ẹ wo, ẹ wo, e Frank ne ọ ma mẹ te rri evbare fo. Ọ khian vbe ya mu ọmwa kẹ egbe rhunmwuda ọ mẹ te ya rent one room. E room ne ọ vbe rent nọ nian, emwi rhọkpa i rre uwẹ ẹre, ẹ i te bed rrọọ nian, e foam rre uwẹ ẹre, a ga rrọọ ẹsoso rrọọ. Vbe irẹn ya miẹn igho ne ọ khian ya rrie okhuo? Iye do. Okuo na khin. Okuo na khin. Eh, Frankie. Ọ ma kẹ ne ọ ye owẹ ẹre rrie. Ọ ma rẹn wẹẹ, alughan rre ọse kẹkẹ vbe a rrie okhuo nẹ. Ne ima na ya dẹ Indomie vbe asọn ni, irẹn wẹ, emogiẹn nọ. Ẹ o, vbene ovbi ọkhan ni Mose sẹ. Vbene ovbi ọkhan ni Mose sẹ. Frankie, wa ya mu ovbi ọkhan ni ye usẹ. Ọ wa ya mu ovbi ọkhan ni ye usẹ. Vbene ovbi ọkhan ni, vbene ọ zọ sẹ, vbene ọ Mose sẹ. Ẹ, rhunmwuda ọ khin Indomie vbe junction. Ma rẹn okhuo. Ọ ma. Ọghomwẹ. Do ghẹ wẹ, ọsẹ ne a ya fo eso ma o. Ọ sẹ ne iran ya ka ima o. Yes. I just need to let you know some certain things about me. Owo, iyo, iyo, Ne ogieva, obọ wa sẹ mwẹ. Ne ogieva, ẹ o na base, I base in United States of America. Ne ogieva, I re mechanic. Sokpan ọkpa nọ, te I yo ya gba agreement vbe evba, ne I ya disguise, I miẹn na miẹn my true love. Ọ wẹ okhuo ne I re miẹn. Sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ igho, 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 ẹ i ya mu okaro. I do bẹghe wẹ egbe ọmwa vberriọ, ẹ i na wẹ khẹke ne I ka ima. Ọba wa sẹ mwẹ re, owa isẹn ẹ i mwẹ rre Ẹdo na. America, I mwẹ owa eha. I'm a well-known person. Idun ne a ma na rẹn mwẹ, ẹ i na do aro mechanic na, ne a na miẹn wẹ na ẹre orẹn. Ya sẹ egbe Osamuyi ne ọ sẹ mwẹ, ọ ma rẹn secret na. He knows me to be a very poor man from the United States of America and a citizen for that country. I came here to search for a true love. I bẹghe ẹre gbe ruẹ. I've seen it in you. I want to marry you. And you accepted to be my wife. Oh, yeah. Very wealthy man. Osato, ọtẹn mwẹ ne I khama wẹ, wẹ wẹ ẹvbo ọkpa ọ mu uwa ọzẹ vbe owa na ya, ne owa na kpọlọ sẹ. Ya ye u khian ya mwẹ mwẹ yo. Sister, wẹ vbe tọ nọ na. Ẹmwẹ ne u rhie tama mwẹ ko mwẹ ne ọ wu. Emwi ne I tama ruẹ wẹ, I vbe gba khian nẹ. Sagile. Boyfriend, wẹ iran do mu igho yọ mwẹ, wẹ iran rhie mwẹ zẹ vbe aro. I ma tama wẹ ghe ọmọ. Ije, Sister Gele. Di winna nọ winna. For now, mechanic ọre wẹ. Sister, ọni ọkpa vbọ. Mẹ wa hẹn wa vbe zọ sẹ, wa vbe lele ọmwa ne ọ mwẹ wa, at least ọ do rhie wẹ ye usẹ rre. Eh? Wa vbe ku sẹ la sẹ, ẹkẹ ne a ya ẹre ba ẹre na khin na. Sato. Wẹ mẹ, wa vbe lele ọmwa ne mẹ, na mu na digiẹn, ne ọ mu ne ọmwa digiẹn, e digiẹn wa ya ye vbe wa. Sato, a i khọe ọmọ ọmwa sin. Vbene ọ ye na na, ọ na do ru ẹwinna na ba na, ọ do guẹ, ọ kie ọghẹ. Igho vbe a le evba ladian nẹ. Eh? Emwi ya mu, kherhe kherhe nọ. Ọ vbe ma vbene u vbe ta ni. Sokpan, emwi ọkpa ni a khama ọre wẹ, ẹ ya mwẹ yo. Sister, wẹ mẹ mẹ. Pin, pin my mouth, wẹ mẹ mẹ. Iran rhọkpa vbe rre owa na, mẹ ọkpa ọre tama. Unu a unu a vbe wọn imọ ya ta. Unu wa ẹ. Sister, a ṣe bi. Wa mi ne ọ gu ya ri mo si. A wa sẹ mwẹ, wa tama iran, ọ ti wa wẹ marriage. Sister, ighọghọ nuẹn o. Ku mẹ dẹ, ala nu wa bẹrẹ owa. Wa gele wa mwẹ go ne mẹ ta, I wa ya stay, I wa sẹ owa na ya ni ye vbe ẹdẹ. Iran fuẹn. I wa gha stay kua, sister, ọ wa rre mwẹ kegbe. Ije mwẹ, I ma rhie ọmwa, I ma rhie ọmwa dọmọ ni. I trust you well. I ma rhie ọmwa. Ah, sister, mẹ dẹ ku ebu ẹni ghe Bra Frank, ẹ dẹ ti gba wẹ ye ye. Ah ah. Ẹ dẹ ma vbe susẹ a. Ẹ vbe mẹ rhọkpa vbe owa. Ya sẹ egbe bed e phone na vbe ya vbiẹ vbe rọ. Ẹ o, sister, I kue o, I kue. I kue o. Ọ ni from fry pan to fire. Eh? Sato. Sister. Tẹ ni hama. Emwi ọ vbe mẹ ghe go na, wẹ wọn mẹ. Ẹ igho nọ rrọọ. Sister, a wẹ ẹmwẹ ọmwa khian re. A wẹ ẹmwẹ ọmwa khian re, agbọn rre ye na. Wẹ tobọ uwẹ vbene iye ya wẹ mwẹ baba ẹ. Vbe ya dẹ ẹ. A wẹ mwẹ ma i lele na. Uwẹ vbene iye mwẹ ya, vbene ọ gie wẹ ye. Wa ya end with Bra Frank, but na do mi u ya de emwi ne ọ gie wẹ yi. Iyo unu dekun okpia ne ọ ti gba, wẹ ọ fi wẹ dagbọn na, ọ fi ẹwe rriẹ. Ẹghẹ ne iye mwẹ do a gbe imẹ wẹ iyẹn kpa, iyẹn ghẹ ru wẹ vberriọ na. Ẹ ke ne u ke kpa na, ọ ku ima sẹ ke ne u rhie. Sister, wẹ vbe ro ẹ, iyẹn ghi ho emi ya sokpan, iyo unu ya ne ọ ta yọ vbe egbe, iyo ne iran ta rre. Saso, mẹ ghẹ na, akhuẹ mẹ, rhunmwuda irẹn wẹ emwi ya. Sister, akhuẹ ne emwi ya ma na ima ivbo, wa i ru wẹ. Ọ gha ma, mẹ okhuo ne ọ ghe emwi ne ọ rre okpia tọ. Iye okhuo ne ọ ghe emwi ne ọ rre okpia tọ. I ya lele Susan ban nian, akhuẹ a rẹ mọ khian vbe do a rriẹn. Ẹ ma ya na lele Susan do ma rre, ehọ mwẹ ma mu brother ni wẹ ne I wa tama wẹ na, ehọ mwẹ ma muẹn. Ọ, kevbe ne I na, iran vbe do wẹ vbene I ju ẹre. Mẹ, ọ ma ghe wa ghi ya vbe ya rrie evba da zẹ do, a sẹ evba, wa ye magala ya le stew. Ọsẹ nian. Ku nian nian. Wẹ iye ni ju ẹre, ọmọ emwi, ọmọ ẹgba. Ma sisi emwi ma ti ne ka tama ẹre ni tu ya gualọ ya gha support. Enu wa rrie oghọghọ mẹ. Eh? Ebe orhiọn mwẹ wa mu. Eh? Ọmọ sẹ. Gia ẹ ka vbe a ghẹ. Egbe ọ kevbe sẹ ẹghẹ ne ọ do ya mu igho. Obọ ẹre a ro. Eh? Ọ do gha gbe gba. Ọ ma lu ha ẹre. Ẹ na mu ma oji. Sokpan ọkpa nọ, wẹ ọkpa ọmwa, iye tama, zẹ vbe wẹ ne egbe, ne imẹ nuẹn, ne u ya rẹn wẹ I gele wẹ ne wẹ, ọ ya mwẹ vọ oro na, I ma rhie odọ erha, ya tẹ mwẹ, ugiọnmwẹ. Don't let it come out of your mouth. It's like a oath. Wẹ ọkpa ọre na. Wa mẹ te wọ ni mẹ. I ya ghọghọ sota. Ena wa kọn egbe sẹ ae, avbe ma wa ọkpa zuọ. Na wa miẹn ọdọ ne ọ rhie imẹ yọ, a gie ẹtun mu. Baba la egbe. Ah! Osunde. Ọni ne mi wa le gbe wẹ. Ẹwẹ. Eh. Baba nana. Ọ ka kẹ wẹ. Iye, baba. Eh? Wa ghe mi ne wo. Ọna iye. Sa to gbe mu. Ọna iye. Iye ya gbọn aje. Ah! Ye wa ghe. Ẹwẹ nọ. Sato. Baba. Bọrọ ni. Mẹ, ọ to te bẹdẹ. Sato. Mẹ, ọ to te bẹdẹ. Ẹwẹ. Ẹwẹ kọkọ. Iye bọ sunu. Wa, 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 sọ̀rọ̀ ẹni òtítọ́ bẹ́ẹ̀ ni. Wa ta ye. Wa ta. Sọ aguan ni a o. Bẹ́ẹ̀ ni mi na ya so to te bẹ́ẹ̀ di mẹ. Sọ aguan ni a. Ẹwẹ, ẹwẹ awọ fua. Ẹwẹ jẹ vbọ fua. Mọ. A rhie ẹre ye otiti vbe di. Mọ, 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 na hi. Ya ta, na mẹ gata, gata, mẹ kọ ata. Mẹ kọ ata. Jẹjẹ kọ ata tẹ. Ana mi ebo yi. Mọ. Ọbọ wẹ mẹ. Ọbọ. Ọ na wẹ, ẹdẹ ne ọmwa vbe ya miẹn. Ọ na wẹ ẹdẹ ne ọ khian wu. Ọ na wẹ ẹdẹ ne ọ zẹbe. Ọbọ wẹ ne uwẹ na wẹ ẹdẹ ne ọ khian wu. Wa biẹ o, wa kakabọ biẹ ẹse. Iye, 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 wu, wu, wu. Wẹ mẹ emwi ne ọ ya ru. Ya ta fo. Ya ta fo. Ya ta fo. Uwẹ a gualọ sẹ evba. Ibata mọ ghe ibata mwẹ ne wa kpa rrie program, ẹ gha gualọ. Ibata mọ kpa rrie program. Baba, ye te emwi ne ọ ya ru. Ọ ta o. Ah. Ẹ bọ. Ya ta, ya ta fo. A ta nia. Bọ a ta vbe na ni wẹ na. Ah. Iye gua. Mo gbe je. Ọmọ mẹ mo gbe je. Iye la, la. Iyọghẹ ima biẹ ọmọ okpia ye owa na. Iyọghọ mẹ, yọ biẹ okhuo vbe ọdiọn. Ẹ na te wẹ ne I na gbe iye ye odẹ rre. Hey! Yeah! Oh! Hey! Ah, ọghomwẹ, ọghomwẹ, ẹ vbe viẹ. Ọghomwẹ, mu egbe toto. Mu egbe toto. Ne, ọ vbọ fua. La ẹgiẹ vbọ. Ọnu na na na. Ẹgiẹ vbọ. Ivbe ne okpia ni tie, ivbe ne okhuo ni tie, ivbe ne ẹgbọkpa ni tie, ivbe ne ẹgbọkpia ni tie, ivbe ne ẹgbọkhuo ni tie, ivbe ne ẹgbẹwẹ ni tie, ivbe ne ọsẹwẹ ni tie. Emwi ọni wa khama ruẹ. Ovbi mwẹ Osato. Mu fi otọ, mu fi otọ. Nene ne ya mu. I do bẹghe nene. Ọghọ mẹ wẹ ye owa na. Baba irọ, baba irọ, irọ wa na. Ọsẹ enu dọ na. Ọsẹ enu dọ, I vbe tiko, I vbe tiko. Wa wẹ egbe so vbe na emọki. Ubi ni a wan yọ, I mu ẹko ghe egbe vbe si, I ya ye obọ didi na. Wa wa kpa egbe vbe aga na gba. Emwa ọlakpa. U vbe miẹn ọkpa ne u rhie vbe owa. Ẹni vbe na gu ya bẹ ye ke. Ọ kpa susẹ. Ku uwẹ ke nene sun, ogun agbuwa rẹ, ogun agbuwa rẹ, ku uwẹ ke nene sun. Gu ya bẹ ye ke. Ya tobọ mẹ kpaegbe na fi. A mu ikun wẹ mwa. Gu ya bẹ, ya wu ya da. Ẹwẹ ni, emi amẹ wẹ ne okhian gbo. Ado a wu. Ni kpaegbe a. Ọ wa ya gba si. Ah, ya wọ ru. Ya wọ. Emwi ne ọ sunu na, I bẹghe nẹ wẹ ọ kpa tie nẹ. Erha ekhare nọ vbe kẹdẹ ne ọ gha dee. I na wẹ imẹ ọ ghi rre owa na. Irẹn, sokpan I ma miẹn ekpa zẹ ọkhọ, I ma okhuo na te mu mwẹ gba. I ma ghe te okhuo na mu mwẹ gba. I ma te okhuo na mu mwẹ gba. Ọghọmọ mi mwẹ. Baba. Ẹkun mwẹ na diguẹ nuẹn. Ebi mẹ werriegbe do a bẹghe wẹ iyuẹ kpa, iyuẹ ne ọ wu. Mẹ mu ẹmwẹ kẹkẹkẹ ghe a dee wẹ iyuẹ kue rre owa na, a ma wẹ te ọ wu. Emwi hia ni wẹ, I bẹghe nẹ wẹ a ro mwẹ. U ya bọ ọmọ mi mwẹ. Ne I kpọnmwẹ Osanobua yi wẹ rhunmwuda ni ọ ka nene, akhukhue nẹ wẹ ogbe ọwa na ya rre. Deghẹ ne ọ na mwẹ ọmọ ne ọmwa giẹgiẹ ọmwa vbene ọmọ na ye, irẹn khuẹlẹ ẹban, la wo wo mwẹ, u ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ, iyuẹ emwi ne ọ ye vbe ẹvbo. Ẹ na do wa do kẹkẹ ẹvbo. Ọnise, Ọnise. Baba, nene ọsẹ mwẹ ne I gha guan kan na. Oya, koyọ. Wa tọ kpẹẹ. Koyọ, koyọ. Diọn. Ọghe ma, ọ kẹ wẹ boria. Egbe ne ọ mu ighe, a ka ke ni, wẹ wẹ a rhie umọsọn tẹ vbe isọn. Ẹdẹ ne ọ wa ma khe, ẹdẹ ra yọ obọ vbe unu. Ọ wẹ uhunmwu ọmwa, ọ ghẹ kene uwa rẹn, uwa rẹn ne iran nọ ide kan, ọ zẹ vbene ọ wẹ de tọ ka wẹ boro imẹ. Wa tọ kpẹẹ. Ẹ emwi ọghe. Dọmọ, mẹ nọ. Okay. Frank ọre ni mwẹ. Boy Frank. Abiọ era. Era wọ ima titi kua. Ima titi kua. Ronigbe, ẹ ma ke. Ronigbe. Ko. Ovbi Ronigbe wa ghi. Iji mẹ mẹ khin, iji mẹ na gha idun ogo. Ọbẹghe. Iji mẹ, Ronigbe ọ kere, ovbi idun ogo nọ. Ọ vbe papa na tie Iguagbọn mwẹ, idun ogo ni, epa ni na tie Iguagbọn mwẹ idun ogo. U na suẹn Ronigbe nian, zẹvbe evba ọ kere, wa wa si idun ogo. Ẹkẹ ne uwẹ mudia ivbi Ronigbe wẹ, Iguagbọn mwẹ ne ọ rre idun ogo. Ovbi ovbi ya ihi. Ọ tọ kpẹẹ, ẹni mẹ ma na wa wan odọ ni, mẹ mobọ. U khian rẹn ya sokpan, erha uwẹ a vbe vbe evba, ọ gha rẹn ya. Dọmọ. I na wẹ emwi ne ọ gba ni. Imẹ te iran lele okhuo khian. U ma rẹn owa. I ma rẹn owa, I na wẹ kẹkẹ nẹ. Ni sẹ. Otiti wẹ ya rre, otiti aro aro ya zigha mu rhukpa, ẹ tọ ya ẹdẹghodẹ. Ovbi mwẹ, u hia nẹ, wẹ de vbe uhunmwu ọta. Ẹrria ne ọ rhie ba guan ghẹ rhie ruẹ. Ọwọvbọhọn ne ọ zẹ ẹkpẹtin, ọ ma zẹ ọhọ. Ọna nian, ne u na lele a die owa na nian, Ọ rhie ma wẹẹ ọ Messi ẹre u khin. De ẹmwẹ sunu, ọ i gu ọmwa ẹko nene vbe odọ vbe dẹlẹ fua. Ẹtọ wẹ nọ, ọ na ru ọghọghọ mẹ. Italẹ mwẹ rrọọ, emwi ọkpa ne ọ rre evba ma gberra ẹre. Ẹkun mẹ na wa kha vbe iya ni, iye ẹvbo ne ba rrie, ne ba rrie. Vbene u rre na nọ. Eno kẹkẹ, a i do ru obọ yọ, I vbe gua khama ẹgbẹe mwẹ wẹẹ, ovbi mwẹ rhie ọdọ rre. Ẹ i wa rhunmwuda ẹre, baba. Ẹ rhunmwuda ẹre, da ọ ma khẹke nẹ, vbene imẹ vbe sẹ na ya li okọ kpa. I la owa. Ẹ i la owa, ẹ i na rre na do. Ọma. Odẹ ne ọ khẹke ne I la. Ẹ i rhunmwuda ẹre. Ọma. Kevbe wẹ ne u miẹn ke na vbe iye emwa o. Ma tọ kpẹre. Ọma. Emwi ọkpa ne ọ rre evba ma gberra ẹre, I dẹghe wẹ, a kpe egbe ọmwa, ọ gu wẹ. Ya na wa vbe miẹn wẹẹ, uwu ne ọ wa vbe lele uwẹ kpa nian, okiekie gha rre, u do ru obọ yọ, italẹ mwẹ rrọọ. Baba. Kere baba yi. Ne uwa ka ya do vbe khokho, mẹ rre evba. Ne ọ i na rhie owa rre wẹ na tie baba nọ, na ta wẹ yi vbe hẹ, vbe odọ i rre evba. Ovbi mwẹ do rrọọ, ọrhuọn ne uwa lele uwẹ nọ lele uwẹ. Ne uwa ka do vbe khokho ma kan mwẹ. Enọ. Inu da ẹre, baba. Ọma italẹ mwẹ rrọọ, a yọ ke yọmọ, ẹ yọ. Oje. E Frankie. E Frankie mẹ gho gbe. E Frankie nọ ni khin. E Frankie ni mẹ ghi ye owa ni mẹ gha feed vbe owa. Ao, mudia, mudia, mudia o. E Frankie, ne ọ gu wẹ gha rua mwa. Ẹ ne ọ gu mwẹ gha rua ni mẹ rhie ye owa. Ẹ mẹ khare ni, mama fẹ ye ta wẹ, ẹ wẹ rhie ye owa. Wẹ gha ta wẹ, wẹ gha ta wẹ ni ma wẹ, ọ ye na mẹ wẹ mẹ va gba pay the house rent. Okay. E Frankie ne ọ gha stay ki mẹ. Okay, wẹ gbi ni, ni kere kere ọsọ nu wẹ. E Frankie ne ọ gha gu wẹ stay, ne ọ gha gu wẹ rre owa. Frankie ni rhie ye owa. Okhuo ma nọ ne uwẹ rhie ye owa. E Frankie ne ọ gha gu mwẹ dia. Ẹhẹn. E Frankie. Emẹ ni mẹ gho gbe. Igho ghẹ gbia. Gele. E Frank. Ẹ ye evba. E Frankie. Ẹ ye evba. Ao, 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 mudia o, mudia o. Wẹ ne uwẹ ta na, e Frankie mẹ gho gbe, mẹ gho gbe, mẹ gho gbe. Ọ ma ye clear uhunmwu imẹ. Uwẹ ya e Frankie mẹ gho. E Frankie, akate Frankie khin. Akate ma kate. America ne ọ diọn wẹ Frankie kere. Iyo o, oye. Ena ohi. Wẹ gu mẹ gbọ, uwẹ ya hẹ. Emi a gbo te, emi a kha wẹ mi ya hẹ. Wẹ wa gba, wẹ gbe otọ ni. E Frankie na wẹ iran rrie okhuo. Emi na ta wẹ, e Frankie. E Frankie. E Frankie nọ lele mẹ si mi guy na wọn. Wẹ ya mi gho wẹ ya rrie okhuo. Uwẹ na mi gho wẹ ya rrie okhuo, wẹ ni se wa. Ọ wẹ Frank. Mẹ ma ẹghẹ ya miẹn rre digẹ ẹse. Okay. Ọ ya miẹn rre digẹ ẹdẹ, mẹ wẹ ya mu igho yọ uhunmwu zẹ. Ẹ wẹ, a ma ni lele a kan zẹ vbe ọse. Ẹ ghi sẹ evba, ẹ ye evba. Imọto ne ganyan ganyan. Ẹu! Imọto na gha la. Gele. Imọto na gha la. Wẹ wa lele na. Imọto ni ghi wa gbọn. Wẹ ta na. Ọtẹn mwẹ. Ẹ ni mẹ ta na. E Frank. Ya mẹ wo ni rhie evba. Ha? I na ya ọta yi ọkpa suko, I na ke wa ni ghi yan. Na yo. I ghi ọdọ si mẹ, wẹ ne la rẹ ọwọ si yẹn ghi. Ẹvbo ọkpa mẹ tama mwẹ, ọ wẹ mwẹ, ọ wẹ iran wa wẹ marriage na fo nẹ, ọ wẹ ọmọ wa kpa ne irẹn bọ ye eso. Ọ wẹ wa nẹ, ọ wẹ ya sa, ọ wẹ iran wa cha mwẹ. Gele. Ọ wẹ te iran wa cha wa ni. Wẹ ne uwa ta na. Wẹ ne uwa ta na. Okay. Ma yayi o. O ma yayi. I ma yayi o. I ma yayi o. That's to say, ah, a landlord, a landlord. Iyo! Landlord gidi. Ọsẹ landlord mẹ ye. Utẹlẹ, utẹlẹ. Utẹlẹ. Iyo. Ọsẹ landlord wẹ ghi. Ọmọ agbo. Umiẹn na. Ini baba. Tota, tota. Bẹrẹ na ya, na ya. Gẹ, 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 ẹ worry, ẹ worry. A yo do ye rosi later. Okay, ba yo do. A yo do later. Ogogo na gina. Gẹ. Ma mẹ ra ready. Na ta wẹ, I ma na rre igho. Ẹ, I ko fua, wẹ na ready fua. I mẹ ke kpa, I ya ro yọ. Iyo, ẹ o, mẹ ro yọ, I ma vbe rhie apartment nẹ, room and parlour self contained. I rhie nẹ, I rhie nẹ, I dagbe. I dagbe. I rhie nẹ, I dagbe. Ẹ, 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 ya ke odẹ nu wẹ. Emẹ ni mẹ gho gbe. Gele. Igho ghẹ gbia. E Frank na wa disguise. Ọ na wa disguise. Ita. Skin mẹ ni, skin mẹ ni. I ka ta wẹ emwa ni rre Nigeria, ọ ma nọ susẹ. Skin ọ ghẹ je vberriọ. Owẹ ke mẹ na ka ẹ, e boy ni. Ọ dey very, very hard working gbe. Wẹ a gha rre owa ọ rre iwinna. Emwi ne I gha ru ẹre na, wẹ a vbe bu ẹre na. Mẹ vbe ne ọ ya rẹn wẹ, mẹ na ghi disguise Frank wa je. Disguise wa je, my brother. Okay. No, wa disguise ma fua. Ọ rhie ma wi mẹ wa mẹ ma kpa vbe street mẹ wa vbe. Ẹ ya bọ yi yo wa. Ọmọ ọrẹ.